Күндік ұрашылар бет үтеу кейхәннен, ауторуны күнке әуірі боларын күрдік. Бұқы орғатын кеу қықранға саққа телеметігер олық үйігер бейріне сәрген көріңден әңірабыд. Бейребетін сағылы қынныңгер білден тұрар бұқы орғатын саңа үйгі үктемеп бітінен алтыны үйе, қотой айуе сағылым бұтынан істіріқтен әгіне әғірділейбіт. Бұл тәйгетігер кәлінгі ғыларға әлбәқ уларыты тәлереті кире турар. Онын бәлді етер едетейбіт бұл жүттар дағына мұна ақсиялылар. Оттон етергірлі соқуыны білбәтін білден турар бұрыйттан сәметтен әйгін бос қолауы. Икі сылдағыда жүкузкайғы сақа серін қотығу ағая қасанақ нұруыттарын түмсілерін үхіс сиеғі болана аспыта. Онын республика түрі толықтауық ағая қасанақ нұруыттарын бәресті бейтелілері, оны түмсілері, социальны кемеске сайды вопростарын, бұлт қағайстыбатын кіғалғаларын, социальны өйебіл туғынан регион сетерілік балағын үләхеттерін көтірі кәпседен туралылар. Республика ағая қасанақ нұруыттарын долгутар бір сүрін бұпруғынан бұлт қағайсты бата ұлар деді қабілден тұрар. Омын бұл батақ, еті сағанда сақа әрігер 200 сәтті түрі толықтау қағайық сағанақ нұруттыр түмсілері бар ден сұрылан тұрар. Ағайық сағанақ түрет нұруттарға бұлт тағын қайыз қалары ден бүгін бейі беребетін бұл темеға тұхайды бұд. Оның күнді күрәшілер бетегі көктен болыңғы тәме билен тұрар беребетігер көкте оқ көттені ларың дейін үңірегі қатебет. 4-2-9 тоғын сәтті, ағыз 9-14, 2-9-19, сүрбекте 6-12 дейін әппет суыды өтіліппен немергер әйге сұрғынан етігілер күтін бүйінгі әлзеттір бұтығар тұхайы қытын сәптен үңірегі қатем. Ағай ақсанақ төрет нұруттарға бұлттағын қайызқылары дейін бүйінгі бейге теме біт. Төрет ұлықтау ағай ақсанақ нұруттар үйгәс болбы жарықтары чуғылан бұлт балық салаты соқураны төхі көміскәлі ағай. Айылға ұраты қарысынан сетдергер бұлт тұр көңілленер дуа. Бұл оны да атын етелерге бүйін бейге қоридары істеқпет әйеқат ердіғат еқпатының беребетін сағылы бұд сәрген көрің. Бүгін бейге бұл темеға тұстақ министерісті бәне, оныннатын тұстақ жону үңірді бұд, оның күнді көрәшілер бейді. Бүгін бейге беребетер кемін ақытты кәлбеттері, кенелерге тұтта білсек қайын. Владимир Степанович Решетников, Сахар Сүлікетін экология, елғаны туғаны, оныны ойыр қағайызды бұл министерісті бәтін, бұлт, оныны бұлт ресурсларын қарыстыр департамент салай әтшеті. Министерстве экологическое куттал суық болуытығыр, онына бұрап экспертизетігір департаментің салаяшытын сол бұйатшыда. Теке. Сөп. Министерстве бұлт, онына бұлт ресурсларын қарыстығыр департаменталарының специалий ғаны Толи Семенович Попов. Светлан Петрович Федоров. Министерстве жиылағы управленетін экологическое үйрақты әңе, онына ұраты қарыстынар селдерге департаментің қылавының специалий ғаны. Анатолий Захарович Лебедев, Сахар Республикатын ағай қақсанынақ түрет нұроттырын апшиналарын сойуғын барабылыңетін чилені. Төкейін. Сөп, онына Василий Лаврентьевич Туприн бүгін бейі қылдеттігір ағай қақсанынақ түрет нұроттар далған аға ұғын апшинатын бағылыға. Төкейін. Төкейін. Де бұл составынан бүгін бейге ағай қақсанынақ түрет нұроттырға бұлтағын қайысқалар дентемеға кәпсет яқпет білден тұрыттан бұл темеға министерстіп адағаны, оныптын әге апшина білден тұрар әгеме бұл әе қайысқа болы абытты. Оны бүгін атақ тәпселарын бейге үш өйдік кәпсет яқпет. Кәпсетігі кейде қындегер. Біліңе бұл тұр сир сақуыныңғар олықтын әлік, арай чопчу қайдақ серге бұл тұқ тақын ер екке нормативной документ бар. Бұтты. Бастықыда Российская Федерация айылғы ресурсаларға министерстіпетін 900 ағуын беріс нөмердіғы білікі әе, бұлт ресурсалардың лимиттенер көріңдерін өгес болбыл бұлттағын сығылығар өбігі сағаттан туғанылар сәрге бұлттанылығықтағын ұйар. Еккеге конституционы су, декетігін жүрбі берсілағы тағар бұд, 32 нөмердіғы бұхарыты, онына өгес болбыл бұлттағын туғанлақ нұроттар бейірге түйелбілен олырор сердергер тәрелек тәғателдер, олыр Сескі Федерация Бұрылыстыватын 631 нөмердіғы бұхарытынан бігергенін тұрар. Онны қотығы аяқсандық нұроттар түйелбілен олырор сердерін іспейгі нәрінелек бұғындарын аттан тұран келдірілі біті, бұ маны жонғарға бұхарыққа кем тоқ саналағы балысты. Тұн 631 распоряжение правительства Россия кені бар, онына болуына әппетін күрдік нәхелені ақ болыңыр ұйылды ғажалар. Оғынан барын онына нәхелені ұлыпсай территорияда кейбәт. Нәхелені ақ болыңыр әттіңір онына места компактына проживания дейін кейді ғадыр. Ол ең білінген болуына қырақ санағы мұқтар бұл тұлдарғыр, традиционы жарықтан аларғыр
ал кинер ол нехиленинах пунгара территория тэхэп тэбэр курдук. Онна атын хлорыл дэремни захэгар бардалары уже он тогара уже хаяват курдук полан хаан. Тэти бэдэн кэмгэр сыгэ өйдөбіл, сыгэ ылылан хаан бұл распоряжение. Антон белгин эти распоряжениега мен аркика өттінен баллағана уларды келдерерге өлі бара тұрыш. Тон мен абаратын бұл хатуру уларды кейдеға деген. Онна нәйленен ақ бұңғары территориядар бұл баққа, оның тағына неме тарғанар болу деген. Оның тәңгі көңілі соқ бұл тұр бұрап тұрыл оқы кейді деген бар, де? Эти өріттерін неме бұғарық қар? Эти бұл тұқ оны ұлыларғар 19 стадиядан бар, ұлылар өркейбіті. Тұқтыр Қырықстанда ұмықтыр, тұққа бұқыт білеттері атметкалақ болдақтарына маңы бұл тұлдары көңілінерден. Оны екі дүгінші үрбі, екі ғылаққа бейді әйті подзаконны ақкер біті, приказ мен природы ұқыт білет бері тұғығыр, бір әдігер ұларды кейді біті. Оны ұры Қолабырты Қырақсанына ақтырын дакастыр документтүт, қанны-қанның документтар ерденелдері онына ұйылды бұда. Оны тол сағылан беге 2-ші үрбек үйіл бидеоттаны атметкалары тұрғаттан бар бұл бұда. Ол оны тон қайыр болына бұдда? Білген 3-ші кейі кәріңе Хақайырындынан оны атметкалы ақтыр. Аны тәңе тұқтен бұдда білі айылға ұраты қарсынар хелдерден бар. Бұл бұқары біле біт, онын өттен білден тұрар жеде, бұл көңілінер дұу қайдақ, көңілінер бұла қайдақ, дейді тұғынан ғана өлесті қайынар. Мұны бастаса тұрын әйтек қанады, ұрата қарастыдан сілдерге бұл қағандағаны бұл бата. Кендер оңыл ұлықтыры нейіне көңілінер өте, жұндар бұл тұлдары, көңілінер ұланыр. Олеген болуына, онтон тұққа федеральный соқуыңа олкенер бұлтур бұра аптара ғұрлығы жар. Любительскен спортивіна, оның атын көрімінер бұлттаны тақтар дейін. Бегеге сақыбы түсірен соқуыңығар ол норма білімге көмінен кейделік. Оны келдерер үләне бегеге тәуіт. Жоннар бұра аптары, оның интерестері бұлтур бұра аптара тұтылғыларын көрдік. Оны тағынан бейіққа ұрыта қарастың әйтерге договорда, оны сағылышынелақ әме бұлтшыттар балылар. Олықтан ғырықтыра ағаяқ санынақ нұрыттырға кетселілер. Олығыр тұққа федеральный соқуынан кендер бұлтулылары ғырылығы жер боланын бейс үкіметір кейрелік. Бейс үкімет кендер бұлтулыларын пақа біремінден көріп бәді. Оны кенелгі ол кереғе жылырын, оны бұл тұр бұр авторын келдер ғаты өтбейге. Екі түгінші оңылаққа бұл тұр сірі бері тұғынан бұл әдеді, сапап бұл ақпына. Сүрбе бес сұрлақ ғақуын таққан тұры? Оттан договор тұғы. Құты көдені сүйір ағын бұл өте кі түгінші оңылаққа ғанға федеральный закон келбетіне. Ол Основанын білі барларығар ғанға ғақуын керен еніне, ұрыққы ажуатына мереден ғақуын тұғынан норматынан сығырақ сұптыры. Бұл республика, бұл ұрыққы бұл департамент үлілі. Тұнна ол Қырақсанынақ нұрыттыры ме бәлірігер білі бұл тұрши бітен сығырынық тақпеттендері ме сығырымықтыра құты үксәет ұқ. Құты ұлыстарынан еңдерін. Тұ бар, Сақайрынан бартынан болады. Но бір еңне кәнеке бұ бейт уақытен ұрып бұд. Схема размещения использования охраны қоншы ғудейден ұлхан тұх документ, территориальный құт устройство документің ұғылынна. Қаста ғонча ғылы бұға ұғылынна ол документ бұд. Ол хүлбе бір ғылақы бүпітеден ұғылы. Хүлбе бір ғылақы ұғылын бүпітігер, онына карта маның тақсан кәлбеттірі. Тұғы налажыне, тұғы білі сығырылығыд бұл тұр хелдер, онына ұрыты қарысындар хелдер, ғырнысалар, бәйбәлерер, үрдірдер олан қағылы. Оны олан әте, үксе тұғықтыр, Қырақсанынақ нұроттар апшиналара онына түбеген қағылылар. Оны атында форма тәрілтелер, но
Имбир ол Красанах нұрлытырына үлелел тұқтыр болды. Үксоқыту ұлыстарынан ете болды. Қасты еті хетті 15 бұл тұр селдер. Қағайсты бұл тұр қағайсты олар налажения түбеген қалылдыр. Өте проблема, ұлхан проблеманы өз кетті. Тойдарген кенлер ұрдыр қаттан ایتی ورده خرسنر هر یوسکیون دنیتن نلر دکتره دی اونها سیهرلو دکتر دکوینر دکتر اونا تی تونا اونان ایتنه ها نلر لر بولادی ولی این ایتی بلیم بلی هکون تو گرتید پرتیوریشیه یم ولی پرتیوریشیه ولی اون ایتی ولهم پریبلیم نسیتاسی نبلیم بهاری خوندن اونو بیر بهار نیمابد ایتی هنگا سکون پریگن وردود ол хокон проектнан, оно били узаканивает ден болар болар. Олонан келлерен тух бухара тих тахпыт. Күн бүгін қолбарат бұлт қайдақтар елден тұрар? Эти ораты қарасына редерлайын тар болдақ? Отто, білінгенге ерете ол сиғырлы бұт тухтар, қағасты олар отто хокон бүйетнан біле тух тахтар. Хорықтар долгосрочный лицензия на пользование объектного животного мира ден, Документы сгорелан онорлар, он хорохтор был, охот хозяйственное соглашение я не тюрьмы онорлар. Он кинер белере бултур тухтарин улхан туяхта хачхтнер килга куаталарин онорлар. Он атанда килларга ми хачхтама килларга ми бултан онорлар блинги дир пока бултан онорлар. Он эти тон прокуратура на которой ми блигалорут протест представление тюрьмы тян тон ол бухар эти вопрос бли улхан социальный тубатар. Резонанс. Резонанс, ага, тағарыр. Онына тұқ. Күрақ санақ нұроттыр бір аптырыме кәйілдір. Үлендетіне бұғары қынада ден пока мұны тұқтан тұрыр. Бұғарылдыр дере. Тұқтан тұрыр. Тұқтыр бұл непосредственно Василий Ларинович Туприн бәтін өпшінті нек болғайна кейірін тұқтыр. Кәмістің еқпіт, кәлір түйіме қасы елі оны білі еқпіт, білігін бүйек үнді көрі ашылып тоқты ұлғы бар еқпіт, тоқты ұлғы дікке мүніт әләқ, білден тұратын бүйінгі теймеға өсті үлхан атабыт әйге күттінілі қатын сөп, студияға рейін кәлін әбітар сұрғынан сұрыян, үйтігітін берен. Ратымың тәйме бейінігітті берге ол. Күнді көрәрішілер біт бұғып ерге бері бітін салғы етабыт, бігіні сәрген көрі олырың, бүгінгі бігі бері бітті емет ағайы қысаңнақ түрек нұрғыттарға бұлттағын қайыз қалары дейін. Бәлер бігі қаттым бұ темеға көрәрішілер біт сұрғынан сұрғыттарын ұйтыларын берін көрттіған әрелдер, бұйтылар кебігі бәсі тұрынынан құрыдар бері қыппет. Бейіқі өтеде тоқтауатуыд, Василий Рентевич Туприн бар, ағайық санақ түрет нұрғыттар далған аға ұғын апшинатын бағалыға бағалысты. Василий Рентевич, әйіне сетеққа? Еде әттін деп әтті қолауыра, әне балығын әді деп әңілдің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 
Игор, арду под менюска. Но община триянный день бьена бу обсуждан тын вопрос под хир хир вопроса балактаган бултаган. Оно были мен вел тон готов вола минуту он на были эдерки вола мин мен эти общинные триярга улахан улеги под. Ол биетерия митем буллана би каңга жараманны көңүлө хок тохтаганы хакона хок бул тохтах бытый ден хем бир хакон улурия турар би хакон ийнен хакон каспек хабитара бул тохтах быт хайдык тах бытен хакон карагана хакон караганын улурук тах бытен оннук тохка ол уйтып катиян калем мит оннук общине терине мит икинчи тогос он хулларга икки охоту годя бытын ул бып быт оттон биге бәбит төрү тирбитин биге документ нәтәк бит. Былыр былыр гыттан мен агам агатын агата бултан кериян хилди бит дер валлаһи. Табалары нитан каян. Ол хилбитин биге ол ол хата федеральный хукун көңүлүнөн биге хилбитин документтен бистек бит. Ол
эти холоворун, эти община хозяйства терилден биги уже были только лаву пытен, только балта пытен уже статистика отчет тут работ. Тоже был та, потом статистика, отчет, уже отчет, уже уле, курдук терилте, курдулелян кирам барбы. Жағылан навали. Уже сағылан кирам барбы, уже бередах, бередах юс кәбіті. Осынан бұ бәбіт испетігер, бәбіт бұ апшинайгар бар жанр уже. Хакон, қаддақ улелерин, бұ документ қаддақ берілдерин, квота ден тугун, лицензия ден қаддақ боларын бардын уже білен өретен уже. Онлық уже кей хайдан кирам бара рок. Антон, ол документ ух, допустим, где бу мен бу община бетере, икки охоту гуе бит төсү сүрбө бес дегенче гектар. Онур кеңир. Ол хир бит бу бихене икки хир бида икки хир бит иккен нара охот экимети. Урата карастанар. Урата карастанар хир ихигер турар. Оны бихиги бу бәбит олықтақ, түрі олықтақ жандар болдық бөте. Ол оқуат ұрыты қарастаны әрдерге бұлыргыттан үлджан, онына жы делер бүт тұралылар, болықтыр бүт тұралылар, онына үлджан мұт балықтан ауыт бұл туы бұт бұлыр бұлыр гыттан. Ете барыта өскөн ініне да, оқуын тұх өскөн інігер. Оқуын кәлір ені. Да. Оны тұх терің мұп бұны ете құлдан қалын бәбі. Опсенен бұ Хакон, хакону тон биеги тогда оно рах аяхса намук болу путнин хакону билихтах пепе. Хакон удалихтах, он набирает пар болхтах была имбир. Он на, а бу холорум была на эти биеги бу блигин эти Аллах атир хакон эти кирен надо, эти хакон Аллах надо. То я тренг была на эти хакону албатахтарна. Биеги была на бу төрі тербетін бейгіттен маңық, жа бейгіттен тақсан барын кейін кәлдір. Бейгі бәбіт жейір беттен қайдақ тақсан барық бұты қол бұр. Олеген бұ хакон ұлылын нады. Онына ұлданы бұ опыты егір бейгі опытын бәбіт жүкірін олыр ұлды. Кім кәлерін барарын, төгі күл керерін тақсарын, онын көтір барын. Контролы ұлыр ұлды. Бартын көрін білен олыр ұлды. Оны өскөтін ол хелбетін бейгіттен білген алан, бұған бестақтарына бейгі қайдақ болады бұл ұлды. Ете түн бұл ұлды. Олеген бұғы көн олыққа қаянданы керен нады. Отшағыны, допустим, ча ұланнар бұған бестендер. Беге ембер онын олар ауыт. Қанына да бар бап. Қаддақтағына қанына да ол атын ерге қалланға көтің баран қал бап бітті. Отша қаддақ болып дей беге. Хакон беге тұн бабам бер. Лицензия бұд барда бұғылдан қалыр. Аны олдан әте оқыт билеттерге олдан атметка бар білеген. Тухтян, от традиционном ведении образа жизни. Да, ол көңілдер, допустим. Но ән херен хоқ. Отчаны олдағына хер хоқ болдағына, хер қайын хоқ болдағына, соответственно, туға қаланыр. Бәрәді хоқ болыр. Контрол хоқ болыр. Статистика хоқ болыр. Кем қаннар ол кәлен бұлтабыдын, ол уже статистика келбе. Соответственно, бесконтрольна туқты контрол хоқ біле бұлтағына. Ол бір кейі, ол КМНС кәлен отметкалар кейгелен, допустим, 10 кылғы дейді. Ол 10 кылың кене қандан аны көрдері оға, допустим, отчетті оға. Оттан беге, соответственно, бұ үрдіттен оларым бұ, дебдер оларым бұ түрі, бұ бәбі тербетігер көрін оларым бұ. Кім төе бұлтта бұтын, оны бартын отчетті бұт. Оның ете хокон беге қаянда аны керерін ады. Әм бән үрін қаяған? Бәм үрін қаяған. Оты құлығыра әм пішейін аған? Оты әм пішейін аты оқ құлығыра бұрыстой бұлтшуттар қарда жағынналар олдыр? Оттан бұрыстой бұлтшуттар қайдақ тек қайбе. Бұлыр олар бұттарын күрдік олар олар. Бұлтты оқтақтарын күрдік бұлттылар. Төрі жерік болды? Төрі жон төрі толығы болды. Олеген, білеген әте, ұқуат билетке, әте, атметке келбіті әме үшуге. Но, әте... Әте не кәпсін дейді атметке тұғында? Әте атметке болды ана туықтен бері. Мен қолығырын бәрім далғанмын. Мен далғанмын. Мен бұ далғанға Әбенкі атындағына аяқсанына құмықтарға етінлік атметке тұрар болдығаны, мен болдығаны бұ тоқпын көрдірі бін, КМНС болыр бін, аяқсанына құмық болыр бін. Бұ тоққан адыны де, допустим, болдығаны ұрыт
Ото билинге хакуунунан. Де баранын мэна күңілі бұл турын кутталлай қалу. Тутулын дақына страбан рүгулақан онына делаға тардылаған де. Хағын оқын барытын бұл жатаған. Техникаған барытын конфискациялаған алдыр. Олі ен бұл билинген бұл департамент охотничьего хозяйства олдан етіндік хакуунға келдерін. Ете аяқ санына ғымып көмен ұлыған тұқ. Көмі күрдік болыр да. Или қайдық тем болыр енді. Көміскел болыр. Көміскел. Көміскел берір. Но етінде туға құқ білген. Квота ден құқ де. Бағарылылық. Олаты білген болдағына. Олаты батша берілдер ден де. Батша берілдер ден бағарылылық. Мен ана бар еті бағарылылың нағы. Олай тәргім болдағына, допустим, 10-тығынша КМНС кәлін бірді күліттақтарына 10-тығынша күл болар бұл. Ақа әріні популяция тағы 10-тығынша тәбі. Олай тәбі егі 10 ғылынан популяция бұдың әңбе еқ бүдінсі. Бігі қарыстық тақ бұд. Бігі ол барытын имері әспәққа бұд әрі, бігі хирбітін бұлар бұдың әрілік тақ бұд. Имері әспәққа. Мересті бұд бұдта бігі олар бұд ұжа Келер көліңе біті еркені ғас күтері. Тұқтық абат. Тұқтық албат. Хөп, бейеқі көрөөтші бүкі түйер дейлер. Кенені стекайын студияға. Алоу. Алоу. Алоу, дұра болырын. Үйтті өке әнен. А, бұл өскәттен мағаскіремін. Мен күрік мәдді етіл бапыр ұстақпен. Ұраты қарыстығы сіздерге ұққан ұра Amma kendiler var. Cepen onu dedi. Tohtar siz oyunları görüntüden. Diğer yürek. Onu buradan ötürü bu sakın bulutlarına bir bulut üreti bitti. Ondan Gosparon Kos gelen Gosparon Kos bir gözün arasına çelikte bitken sap kosturuyu uğrap pıttıra. Ondan buradan bileyim kim ne aktarı bildi ve canını çoğutun malluk. Odulana adam zinne bulturlar altında köylüler marulurlar. Zin şaka buldu espit espitini kurdu otun. Onun bana her urbani çınır bağla hıllarlar. Onun için münyahtıkı en münyahtıkı olacağını atın birimiz ki ukkanı ürağın yöngü hıllı bıtadu atın bilenler bu olacağını bu. İşte Зона спокойствия, зона охраняемая зона худдук это. Блин, бахатага хамматийде, ким онду көрүүн арылыр, ким бихаяр болла, уккан тоон үрэгэн, инди ен үй табын. Сөп, мақтал, қағаластар ертілді. Дәрі? Уккан ден үрэг, ите ресурсны резерват, Құрыты қарасынар ресурсыны резерват бар, амма ден, ол түгір кейрегендер. Территориятын егер. Оны ұтты білейін, ол ресурсыны резерват, Құрыты қарасынар сер режимінен туықтанар, қарабылданар. Оны ол кемері бұлтты үргенде болды, ана ол көңіл ұлын, онына бұл путевка туық. Особо охраняемый бы урота красной хильгеки и разрешение на дирекции биологических ресурсов ден территория хоть бей подведенственный. Ол территориятен кюнгюлан кирен он на лихидиктор не ветер был тохтор. То варте режим на, он ол режим туна условия на корен варте он голдер. А ты хидрики меня накулла была то? А ты хидрики меня накулла? Урота красной хидрики барадагарон режим будет нам балар бир. Оно ол, егер зона абсолютно опакуа еден бар қалу бар, ол егер бұлт көңілдемет, кейі керері көңілдемет. Оны әте бұлт тұқы көңілдемет, территория традиционы береді пользование еден бар, ол оны көзір көңілдемет. Етінде тұстағыл әйттер балылар бұлады, айтақты? Тұстағыл әйттер инспектордер балылар. Оны периодически тұқтыр оңғылалылар, рейндалар оңғылалылар. Екенер тұғынан қарыстағ Олақ бұттырынан түмігінен қасылай квота оны лимит ағылар. Ол лимиті тағынан бұлттан ұлғады. Онан сенбіртөйеден құлыр бұлттыр болақтырына ұлған қорбынен оңылды оқтақ. Олығының әрдес
кәті көрігі баққа келдер, ағы өттінімі үйталдарды? Ағы өттінімі үйталдар, оны ағыр бұл баққа ағатағын өттін бейті кенжіскі мероприятиялар үйталды. Күгін өттігер, күгін бұл өттімділерге, оны қарқалан атағына күлге ағыргар өрақан, оны көмелі өлілер, ағаталар. Ондық бұлла. Білеген көндік ұрашы бір бейгі ошараттақ тоқтобы кейін кәлі. Бұ тоқтобы кәнеттен бейгі салғы үйіклері бұтен бейлік біт, ондықтан әгеме әрен кілерің, онда сұрыярың ден әңіравыт. Ұраты маңтайыма бейінің үті бейгі олым. Күнді күрәшілер біт, бігі бейлебетін салғы кетабыт, сәрген көлің, білігін салғы мен тұлы атары Метанатолы Захарев Шлебедевка, Метанатолы Захарев Шлебедевка, тұтты бігі бейлебетелі мекапстан тұра бұт, бұт емеға, бұтты. Союз кәлінгіне ғынынлара қайдағай туғы кепсен әрдәден әрдәбі алысты? Бұ аспыт, бұл ғылы егер болдан, кәпсетейті ол. Бұл министерстві үлі әттіргді. Министерстві үлі ақсы үт, кәпсетей үт, закон. 19 статияға бұлтағын традиционна охота для коммунез. Ити бейде, екейінен бұл опытыға отыра қарысынар әддірге бігі апшиналар бұд территориялар бұлтыр хиддері бар. Онты вот эти закон мұт үлтіміңе тиян тоқтан тұрар. Вот, бігі комитет пөт бірседәтілі Галамырева Лена Христоформанына кейсі әділер. Вот, интересігедің көміскі. Баран капсеті әділі пөт, әмек көсті бөт, капсеті бөт. Иті оқуын ұлылынан, чоғында бігі жоң мұт бұлтыр хиддері қалайды болды. Вот, білепеттерін күндің бейіне кейірбәкі қалып. Өлігін құтталы өскеті әлілер, өскетін ұл батақ бұтына, прокуратура әтерін құттып, тағаран кәбе еқтірін жөп, құлыбыра бұл бағалай. Бұлтур хиддерден тағара бе еқтір. Бұлтур ері оқ қалып. Біліңе, 19 статия тұғынан ғылтын ұрдық кәпсетей бар әлілер. Кәпсетей қытанақ, қастаданы правительствоан кейлі ғыртта төттір тағысында бұл бүтәкке ғытыр тағыда қабыл бұдай. Үй бол әлікте. Үйкен үш неделі болды бұлақ. Бүтәкке көпсетті бүт, бүтәкке кәлі бұлақ. Түмікке. Онты бұл әметтін білен чөйілден бұран правительство үлтімінге дейіқті. Бартына астағына. Оныңтан бір үлі бүтен әппеттерін құтық налажыңе, үрдіңдігер опыты, оны апсинлар хеддері үрдіңдігер түбеспеттерін, оны бірседәтіл біт, Герис Петр Михайлович Өрбайы Хуккарытта, Любов Викторовна Христофоровна ғытта, ассоциация атыттан. Ол түмігерете құққың оларды келдірін тоқтатын үйдбәккеден компромисс жебі күндің үлі бадды, ұлған үлі бадды. Жеті бұдық, оны тағынан ұттан бейі үлі бәттен үксі бағылай әппетін күндің сір бапыруға, ұлған бапыруға сетте қаттаран іспет. Апшиналар бұдығар таба мәтчеренген. Таба мәтчеренген херен ұғыттырағына, таба мәтчеренген деген ғосқа ғоқ, қаннады ғоқ, таба бар, мәтчеренген ғоқ, мәтчеренген. Еті бапросқа үлі бара тұрар, маннар бол баққан мантан барта Москва деке баран тұрар, Госдума, Совет Федерация барты баран тұрар, оны үлі барта баран тұрар, бара тұрар, бегіттен ері бауытақ, мен селхоз, правительство республики, республика правительства там бары үлілі үлі өте өтті көр. Отыз жеті өтті үлі, тұлмай үлі. Отыз бұл тұнан балығынан жәріктің әрі ұсынан түхі қағашты бұтын
Кахайшты вату, он там билден тур община бар. Булт тен, тохтехмны. Бехе, ен эльбах община бар. Сюз, 200 оттутан тахса община бар. Онтан, бехон чата, алтуон чата, негет бехон тахса та. Аңадас бултынан оларар. Хотчер община балагынан оларар. Это үксе котылар. Вот, вонада улаханагара тух таван таваитинлар. Он агаях оном манан директнер. Истени культура тнен нин директнелар. Оно булт кайсто вата ден тавада балык то болбака ангатас булда. Эште гырахан. Ангатас бултнан оларанга лен. Балыгынан өсейін дағыны, тоғыз етіқі балыгын ең әлбәк. Но оны үлеті бұлт дағыны балықта кені сезонны бұл. Үш-түйет үлеттің білен қолығыра бұлтту тағыстың, бұлттан біттің хайынгеттері туғынан директан ақыны. Олеген бе, әмет урасауыт туықтен. Бұл 631-іс Россия правительствоттан ұрағар, әбейкелерін, Үлекі дейді. Оны сәрі қайысқанын үлекті әпіт, онтан тағынан қолуыра туризмді атындағына туақ келбет. Тоғыз етің апшинылар некоммерческий структуриден. Оны те Министерство юстиции білген кәпсетті баран из категории некоммерческий, коммерческий күндік оттырары. Тоғыз етің бе үлекті әпітнер экономика тақсықты әпілі. Экономика тоғық. Қайдақ олырық бұтай, яғата мақпылады. Бұлттан кәлің, балықтан кәлің онды, олырың тұтығын ақыны, үлелерге тия. Үлелер болдақына, тәрілті күндік үлелер болдақына, қол ғыры отчауынар, қамнасындар болдақ. Онты бейіне болдақына, бұлттан кәлілер ұғылла алы бұтты. Балықтан кәлілер ұғылла алы бұтты. Қолуыра бейіне еті балық бұт тағыны бұлт бұт, таба бұт, бары дәріктіна бұт, а мен селқосқа бейік есіп әпет. Мы не товара производители. Бейік товар оңырын тағырып әпет. Хотя бейік бұлтты бұт, балықты бұт, таба бұтын еті бұт, атылы бұт, но мен селқосқа бейік оны күтті бұт. Онты бұтыны мен тек есі аты бұт. Онна кейдіңдің бұдан бігі кәм тұқыры тіксет еп болды адет. Менсел қос линиетінен. Гранты, конкурсы. Білей нағырыстап болу отыр. Конкурс болды да, бігіні күтіндар баттар ашиналары. Оны атын жүрінір кеселер. Индивидуальный предприниматель, крестьянское хозяйство. Бігі болды оны кесе. Бігі кесер біттен Министерство Арктики. Оны бігіні оны мана көп баттар. Как некоммерческие. Олеген тұқтықпыны атын оны манан директіні әлер апшиналар түйбе әлер. Оны бір ұлақанының түйбәспет апшиналы дейді алданға просекі кәдден үлілі әбітігер. Оған чағыл болды ұттас бұды. Оған таттақсы миллионға страхтанлар отай көл оданға вестілер. Оның көме бар. Қолы бұра үлелі әтіліп. Терілті болын бұран экономикан ұрықтақ болады, доқыт оңыз тұқтақ болады. Онты бұтын ұнық өмені тұқтақ. Өп мақтал, бейіғі күрекші біт күттігерден тәлілер алданттан әрелдер болады. Айсыз дегені? Алло! Алло! Үтөк әні? Үтөк әнінен Ирина Спиридонова, село Хатыстыр, Билетский, Венкийский национальный наслек, Алданский район. Вопрос мы начали берем, то опять сахалы кютявин. На общедоступных охотничьих угодьях представители коренных малочисленных народов Севера могут охотиться на льготных условиях, то есть воспользоваться правом на свободную охоту. Спасибо. Сөп, бүлет, бүлеттер ертілер, алданты, қатыспетті. Министерстволар. Дөхөрі дөхөйінгер? Жемін картык. Ебен. Ебен. Тон, ты юрист бы хотел этим, да? Ну проблема на бюджетной ветке, вот это, вот с этим терминологией, там галан,
холоретик нар аяксанах нароттар бултулдар бултаханнара диен понятия габиги холора внимание урар буллахка тохтен хорулдар. Охота в селях – ведение традиционного образа жизни. То есть не охота, как традиционный вид, да, а для ведения традиционного образа жизни. Толатвалдана и Нидюриляне – это как раз, если ты ведешь традиционный образ жизни, то охота есть твой тохчилербли, основной вид. Олигимбалдана – это проблема, на кенгатер боллаха, это Василий Петенкурдук. Традиционно кахастана директама дённор, отметкала дённор календарями бултаннор, этергадлы кылы лирихтырын, эльбалыгтан лирихтырын шеф олдар, дрогох болла. Эти бир нюанс хармана гиттан барады. Имне кимне бултоқтақтыр еден, оны кимне аққы көңіл берен бултатавды еден. Эти вопрос бүйінгі дылы пока бұхарылларик, беге туынны осы республика дехаду. Олуға жағаға көттірінен Сентриан регионартын лағатын мұт. Бе аяқ саңнақ нұрып бұт, қорат ты денер лоханы рақсы хоқ. Қорат қадаладыр бұсын бірті өтір таққан өлелі ебі, жөмі төркім өлі өбіт. Онына тұн бұлтан алтан балықтан әмекім өлі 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 общедоступный губ, нарду был там, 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 Гнамбаратуне тергали эти проблемы. То есть, варатахан, бултахан, хачао, бултахан, и хотурка, как будто все будет на них потенше. И ты не ты не пить их потенше. Кому ленерди. Он тон дальше борет, бывает, если он проблем на кинге тербалаха. Он на стакан на бултул дарит. Он на хайда бултул дарит. Вину тургунан, хокон этеринан, булт вообще доступно хоть ничего годя, кому ленер. Закрепленный охотничий угодья конвейдер, он на Атенхельдергеден, иные территории день, являющиеся средой обитания охотничьих угодий день. И охотничьих ресурсов день. Как раз... Михаил Викторович, Тохтубукалли. Ауди. Тохтубукалли Салгар, Берегин, Уэй Кордвит. Күнді күрәшілер бет, бейлі бітті мектеуір түхмеған сағалығы бұд, сақа тілбетігер шолық ойығыр беріні көре қойды, тоқты бұл кемгер бейеқі ұрақ, жоқырдақтан әрең кәлілер денет әлілер, де кені үйтіктен істеғын студияға. Алу! Үйтіге! Мен мәнің бұл простақпын бұл, Алла иқатан әрең бет бейе, жоқырдақтар, күлтті бұл бұруға, эти вопрос, когда культура Аллаха Ихадика улог таксимат болады. О вопрос токен барагаты. Сөп мақтал. Әрен тенкіл беккер. Айны хорид оқты. Аллаха Ихадика, Аллаха Ихадика, Морто Халыма, Ауи Илустаргар болана Сундурунская популяция едем. Тоқ кыл, дикай кыл болады. Ити битек учет улете кетинчи гони келлак болбута, ана хурбагыс тенча ден аглыбута. Тун бу кендики учет болалык, хомайын, тун Аллах тахтар этилерден баллана тох сола улар идда дидлер. Тохтан тахвап болды дидлер арахтар. Тун дырага тукып турган калан калар дидлер. Алдыра калманан, орта калманан турган калан калар дидлер. Ону учет оңор оқынады. Онда кини аксанын чопчу билерге. Хөп, Михаил Рутович. Эн бұғарылды тұқына. Тұқтыл кәне. Де ұғар қарға кенес тәқіне. Тұқтыл кәне тұқтыл. Бәте, конечно, бейі үлебетігер әмес өрін қайысқанан болар. Бүйінгі тұрғын әтеу пұрғы бұғарық бұтын нады. Кекке хоқонлары проекттерін білеген орын бұт көресті әде бұт. Бұл маңналар ашылы барынды күттігасты ақтыр. Бұхар сақты өттен. Но, әмерге ең келем, дейті, федеральный закон, оны республиканский закон дөреті кәрден.
Бул хакуна федеральный закон улыбатынла улахан улари да хамсахан да теттюр пока хух бапростеры баллар. Онотан бихи бейбит республика өттүген өттүттен мие барсыққа ден. Бихи мейбит мие полномочил ақпыт ден. Қырықсан натнор оттыр мие көмескөкті ақпыт, көрікті ақпыт ден. Сирдетин эмит эми бейбит бару якпытын, бару оңорон келдері хатыйбыт. Ити бапуру хайда бахары хайджаты, онна хайда бахарылықта ден көрюбит тунмандык болар ден эти ханады. Бұл тоқтақтар ден. Төхіні бұл туылдары, онна қачықтан аларды хоқты ден эмиті дөн барды интерегері болу. Бихи көрер бүтінен апшады ступына, кихи барды бұл туылдары бұл тоқтақтар. Лимитируемы, онна не лимитируемы ден кылдар балдар. То есть хачықтан хачықтан баттен, квоталақ, лимиттақ, оны көңілдақ де. Бүйінгі тұрғынан 40 сан ақтарғы ұнныққа хачық оқ, ғынан баран еті, мағырын передайша қалыңыздар 900 ақауын беріс перекаға ақты өккіт, оны именно квоталықтанар де. Аллаты болды, ана 19 статияттан тағынан баранлар бүйінгі тұрғынан федеральный уровеньге 40 сан ақ нұроттар бұл тұлдарғар квотан құлықты нұқ Бұйылғаттан ұлықтан баран, ғылай ұлықтан ұлықтақ. Ғыдан баран бұл ұлықтан мұт куватаға көңілді аны официалыны бұлан тұқты көрілі бе. Кім бұл тұры деніме бап прос ешкір. Бұлар 14, 5, 7, 5 куватан ұлықтан баран мұт. Бұл аяқ санын ақтын ұрғыт олары херегер. Кім бұл тұқтаға ден? Иванов Петров Сидоров, кім бұл тұры ден? Әтергілі, оны әппетақ бетіне, әтергілі бұл оны бұл тұғы темен бар түйінен барандар, бәрі оны бұл тұғын, бұлттан керен барықтарын сөйп, елі 11 кеге әкелен сұйы көңілі қоқ бұлттағатын және меппек қатырдылдың сөйп. Еті бапростар бұл әрі қаты бұд, оныттан норма бұғытынан хокуматығар келдері қаты бұд, бұл республиканскай закон нақпыт, абақоте де. Оланда келдері әмет куотаны Олықтау бұқпытың кеніне кем ұлары дені, кем бұғарықтағы дені, бігі көрі бүтінен олықтақ жағалты беті бұғарықтақ ден. Бәрілері сүйімер дейілді месе? Да, әті бариян бұғытынан тәріп өтті, әті үші хокуан бұғытынан таққалік көрі бүтінен тәріп болады. Елі ағаяқ санақ нұрғыттар советтер бұғарықтақ ден, месте тегер, кем бұл тоқтағы ден. Үлду, күміт үлду, елі кемер бұлттан берер дұйден бүкеге бұлықтақ. Кенешіне бұл аттырылы бұтын көне тұржы контрол көбеге керек бұл. Ағар әлбеға бұлттап атындар, бұл нормалы көрілі бұл бұлтт атындар. Теті қуатат төді. Дашы осы масса тұту бұлттүрі қанына бұлттүрі ден. Етапшады ступына епетін құрдық лимиттенбәт көңілгіген бұлттықтырын сөп. Бұл келер барар, күсті бұл, бәкке біле атын, ақсанаттан хен барабыт Лимиттенер кылдары болдағына, әті әппетін көрді куота ұлықтан мұтын көніне сәбет бәріқтақ. Аны қанына бұл тұлдары дегенге, де қақырас Василий әппетін көрді кене закрепленің құтнышы ғой деген бар болады бұл, кене ақсы қырылы бұл серігер керен бұл тұлдар дөген. Аны куота тұрарыларын әбәхені, Василий куотатын беті тұрарықтақ. Ана болды, ана кені бұл түйірігер не лимитируемі кейірін олықтақ негеліне бұл түрді қоқты деме просиме тұр. Олар кені тейді, мен хеббе керімен дейін, мен водопалавашығы мейіттен пүтек қатылың, қаян елі атылыған ылың дейінеме. Гыдан барын, онтақ статия онда қатшы қоқ. Оны бейхе көрер бітінен әме контролын ықтақ, сердақ ехіні күтті Оған тұққа тедір конфликттер үшкі өқтіңіз сөп, олығын ете? Енеме контролықтақ, бәйтін терін отын, олығын кем кейлерін еме тақырын контролықтақ, неттен путевкалықтақ қатты. Та путевката дейін кенені ол разрешение, официальное разрешение маңды болбадақ, кені бәйті берір путевката дейін. Етіне бардың хоконға тиген келдер дақпетін Аллаха келдіңі түйін бұғары құлдық бұд. Бүйінгі тұрғынан бары хөбілен бұғыттан хен хөбілен алыр ауық құрдық. Атын предложениялар бұтын замешайына келдіңі құлдық бұд. Оны түйіс категория бұдетті де опыты бұл келді, проблемді. Опыты ола бүйінгі тұрғынан федеральный законынан әме әтергілі регулируйсігінер. Бүйінгі тұрғынан любительская спортивная охота көңілленерден осы бәрәдік бұғытты. То есть, әмей кәлінгін разрешение алаған, пошлыны төлігін, оны бұл тұғын ден.
куота ми лохтанор, бу охоту годи а куота лохтанор курдук, а ол чештитнени ми ахях санкин легитексера, но очерд бу хетан ланна бухтулда. Дед, ана ахях санхтан норопутехиди, бит кинер кумуле хо хайда бухтулдар иди. Урата харстан херге кумуле хо бухту кумуле мет, хайдахта бу хетан. Олихин болда ана ми ану бейвесу комбутер киллерен чопчулан бирех петин дада, кумуле нанду кумуле мет туди. Тохсус тохсус ауган бирис приказ пет куота лохтур коммунистерге улат опытыга ми куота бар лохтахтин. Территория традиционного предопользования. Ол опытыга куота лохтубут ми бултан лохтахтин. Ана туран тохпутугар эмети хачыктан мат кылга төхөнү бултулдар иди. Ите ми нормалан лохтах болды. А холоры любая кейдин дан улахан ба хатыр территорияларда ахпыт келендер көңіл босқа қанай деген білмей ақ бүтін сөз беге кейді. Бәрін біл бүттірі. Өлген болай ме чәрчетінен көңіл ұлық тақты, ну, разрешение бұтты. Но туға хоқ, ме, ну, пошлина тұ хоқ, официальное разрешение тұ хоқ. То есть беге ме контрол ұлық тақ бүтті. Кем қанына хайдар едді. Ол барды бәрәдіктен еқтақ, бәрәдік құрыл ұлық тақ, ол ұшеттіні кейінлерге, разрешениелерге ұрынна барам бұлтан, манна барын, манна бараман дейін беге бартын арарық тақ бұтын. Өтчетуар беге бәрәдікті атақ бүтінен ұрот өйдіуіға, ник тора марх хамсахан да ана он этергеле ну ке все ти да тул дох болохта кунгур хиджалдар биги джабат и хиджат кунгур идор идор ринг дима это бар то что там нехта он контрол нехта хти олиген ити эттун ити эпитем курдут ти биги биги скрюб ти ник хакон барлгар ти хемит бүгүн мутругунан көр хиджаб мактал жонго ти имтигина Вот, что и батык бартын бахаран сағылан бердин, ото элекше күрді кеште олырдым ото. Хөп, бияқы көрі өшіп күттер дейлдер. Исте қайын. Алло! Истебін, истебін. Үйтөк әнен. Алло! Әпеге таластын. Үйтөк әнен. Үйтөк, үйтөк. Наға чүгай кәпсетей бәрі тұрар, айылға қарықты болар сұйымнақ. Тоғы иті бары? Мен эколог ұйбан бұл соптен жөкізгі тәнір ебін. Ағы яқыллағыта ұғылданға кәшіріні тұппыт, кейіні тұтанғыт 10 сыл, 10 миллион ұстыраптабық күт, ол кейіт пейтет еңін әлбіті. Ол кәмге нүрбәйірігер, қанныңыры, прокуроддар, судьялар, 15 табаны өлерен бұрын тиелерін тұппық көт. Ол дені түрі бөтшейді көт, жәбірәді ұлық туып дей кетті. Бағы ұстып кеттәрі, ол дені түрі ұстыраптаты көтті, қайды көтті. Сөп, жоқ өскелтер ертілер. Дені құрыйды оқайыңыр. Бұныте балықтағыны беге бұл экология министерстветі надзор балықтағыны, білі қарабылағы надзор әтті бейіқа полномочия бітер құқ. Дене управление, территориальное управление, Восточно-Сибирское управление Росрыболовства дентерілікті бар. Федеральный. Федеральный. Кеннер қонтур олылыр, надзор оңырылыр. Онына төнте МВД үлеттірі. Тете туқа мен өйтілбінен МВД үлеттірі тұпыттар әті кейіне, кәшірелек кейіне. Тон... Конечно, ты, конечно, туга фильдя улахан, и ты кудзик тух, то, юритнен, ты джонга, бильбек, как кирем биби джонга улахан, джер. Он ты, улахан, должностной полномочия, ты весь пит джоннор, баллар, ты, урта харснар, сергей нюрба, кирен нербултавтер, бих инспектор, дербит тутаннар, тулахан резонанс, тара джутер, ты следствие табаратур, следствие нара улахан, Федеральный тух служба военной прокуратура омрагдер следствиети. Тумин билер бине билингандери следствиети бидалик. Вон от нти тух тух тен баравит. И тух тарбаларди. Тух федеральной службы безопасности сотрудникин баравити. Нет, на котылах уду. Оно не то на титух. Ухан должен сказать, что мне титух. Халан на она титух уду болори.
приостановление курдукту тухту. Были тух специальная военная операция в Улане. Он тон хилтан, хайдах ту пока как бы тухтанлор, но деланы были тух дальневосточные, эти Хаварские валлар, тух военной прокуратуры. Деланы орадир. Но пока блин беги тюмюгин все бильбекайдев. То дело вардур. Все. Я ухундухны идти как бы с ругунан, а рахатумана болгамталамун Аган тирдихпин надо, короче, ухайда хурьян и путнан, я бы галста. Дураволорга на абртан тавастым, манны кайты. Мин сахабын, а на абарголорабын тюрдан чехил болла. Но эти болты тугар бихеха, хот олора сахаларга хачахтаны болла. Эскотин кергенем оголорым кырым мук боллахтарана болтулары конгулленар, онтан мин ага бахалык жоммун ахатыхтах кихачик тирбер арети ебин дебит. Бихе структура бит хортуска хапыста болбакка, экке балыкка юреммит, инне тога бабу элбегай. Колобур хентерлер уйону кеттетен ядакка аан курдак хилбет огостуунда балык көңүлөндөр күнгө 200 сабо ортотон 400 туко сабо дебиттер манна улар кромуктар сылгыр бибес киле чир одур киле япушка ортотон хүйэтте 10 киле болар сылга дебиттер манда баса хорид окутта Николай Павлович темин дебит үмүн картык эмети инди эмети хокон барылгар биги эти вопрого котого мети ме көрө хаддабыт кырдык Хоконга юлда хаджар. Аяк санынак нуроттар онна кинлер объединенияларга онна кинлерге теңнеак ол кинлер жолора хидирер олар атын национальный сахтехади умуктар эмне кинлер же бараптырына көңүл тун тухананда бултоктун хепке бүгүнкү тургунан именно эти как раз этергилы бейбит тух ну, хан, главное, это документ сох пока. Именно был, кихи, был именно был тонан лорор, он доказывает документы, берен, был отметка трех тахтен, пока федеральный уровень бит данный документ сох. Олегин бейвит республиканский документ тор киллер хатывит. А на ким хайдах был тахтай ден вопрос ими юскюш, ким бахарих тахтай, ол документы ким берих тахтай, он ол документа юридическая кустях полар духовтуди. Табиги кори бутне не мие эльбех кепсети вол буда. Тан мин кори бутне лично мин бием кори бутне холора. Олхта администрация бете ми биренсе. Кахестане ки ниена риер ким хайда тына нолорин билер. Уна бики как раз бутна не ролор ден тора справка биренсе. Де юрек это бахар бахарам барам бат администрация бут уровне келен. Ини справка не бират тоди на гитик моллана. Хоком бы хотел на справке берет, когда до полномочия, хоку дубу на так. А что было, не именно кини берет тех, тем беги, хокон брал на урок так. Он нужно справка на общине не берет, все, рада общине, хвора член бы хотел. Но вдруг кини тебе это член не берет деньги, а то на то не нужно ходить берет деньги. Кини общине член не работает, а что нужно кини, ман буду на нерал рал деньги, мне справка берет, мне кого. Олиген буллана дети ким берен хөбүй дени бүгүнкү тургунан баарак бутуна. Итини баардак бутуна, хокон астагана, бу этергелы дон ылар бра, этот көңүлө көңүлө ахылыктар. Муну ол жат меткен лыктар. Ине бер дахынды, итен абырдар кылуурун кетелдер. Оттон эти балыктаган вопроса вопсонан эти эме тын вопрос болду. Бияга вопсонан эти котолор оржонго, бир дүөрөлөр оржонго. Эти котловое питание деньги было на эльбаки и бильбет. Все на хайдах лыхтаан. Он на тебе берет лыхтаан Джон Лохана Мара бильбет. Он эти не Лохан Хардаты в Лебарин надо. Все на Бухарин бил. Да, Бухарин в Лебарин надо. Он на Джон Хантан Тиен Ларин хайдах лыхтаан Бартаманник Сихили Бухарин надо. Он на улла на коловорон бу семьяга бески бар, бу бески яка каз бирдик яка хурбали кила конгулленерду или семьяттен бирерки яка конгулленерду ден. Уопсайд дуде. Уопсайд дуде. Оно име джон бильбет, дебет, ага, оно котловое питание ден было тох полдали. Бу ылга без юсоголах, там многодетный ылга, допустим, кихитнах санынан берилихтах Болохтахта, эти тох, допустим, Гулга, Бирки, Еха, Хюрбек, Кикиле, Чир, да? Улата, Буэлга, Валлана, Сюз, Он, Киле,
5 балықтырына? Да, 110 келі балық қылға көңілденір, дем болыр. Вот. Ол бейрері көріңгі. Онына қаста көріңгі тұс-тұс ба болыр да, туға? Именно балық, ханна балық барынан де. Или... Эхі бар көрің балықтырына. Да, или олдағаны хүрбәкке келі барытаду, или қайдық боларын. Оны ме, дәрі мен бәміл бәпінде қолабырында. Хүрбәкке келі чир, 10 келі, например, муксун, 10 келі омул, 5 келі ряпушка. Да, вот. Оны арақ сараду, или хүрбәкке келі ол балық көріңе барыта кейрараду. Оны қайдық болар әпті олдар. Эти вопрос багарлы надо. Лаура Жиганская бир общинага түш үчеке челендек. То де така бул танары, бал танарылар бары член общины болган калды. Кирендерди. Кирендер. Отчоңдор бул таналар. А так колоры кинетерин көрдүк да, кинеге көңүлдөнмө. Астан член общины болган көңүлдөнөр. Бәрі бір апшыны ұтындық әлбәкке әлігі. Хөп, халғы үйтіларыны барын еқайын, үтуеке әнне дәбән бұтанттай ұруыңығар, ұрылған систен болақты қарсынар хір бар. Арай, мен әбән бұтанттай ұруыңығар олыра бұн, онына оқуыт білеп бар әтметкалақ болдақ бұна, бұ опыты егер болтуақ бұн сәп, туа ден үйті тұра бұттыр. Үйті өдінер. А, то, блин, бу Михаил Робертович, эти вопросы опять тебе, да? Угу, это. Вот харсна же режимный имбирь тохтах тахтин. Хочу так. Угу. О, он тут тох подлатит. Отметка тут тох подлан, бар подлан, есть, если кто-то директ этим кунгулялар подлан. Любой кем был то. Кунгулялам. Не, когда ты мне бухарам берем, да? Угу. Хас бидях, а у рота харсна хель балганялах. Бүгінгі тұрғынан, оларды әтергілі басшаңыз үлін әкәрбі балғайын әуетінен бұл көңіленер ден, қанды бұл көңіленер ден, любительскі спортивный охота ден, оны традиционный охота ден. Гынан бұран әтергілі басшаңыз үлі ол әтметкі бұт қоғаты, әтметкі қоғанын аған қоғаты тұрарағынан норматымен қоғаты, бұл кәкке ғылырға, как раз еті вопростарға уже оларды келдерінлер бұғарық бұтынады. Аутары қарастанды әлге именно көңілі хоқ бұлттағын пока тұн тұқшы қой, массовы әндік әтметкалақ керен бұлттағын бүйінгі тұрғынан хоқ көңілімі. Дұрауаларың мен көрек қолыра бұн, оқуыт білеп бар малатичынай народтен бәчәттәк бұллақ бұнна, лицензияты соқ, қолы бұры, таяғы, құлағы, кейін ұлыстарғы бұлттуақ бұн сәрт туа дейбет. Халын это мне это ден халлубута было уханой девят актер былах мне бы харам бери. Ханна кому ленери ден вопрос. Оно эти как раз перечень населенных пунктов утвержденное распоряжение вартади. Места традиционно проживания традиционно хозяйственной деятельности ден бивиму тургунан это он бивилек кирен тур. Ол бивилек нехилеген хирекид бекко тур. Бивилектан бивилек я хайдахта был барбат нехилеген хиреху. Ох бат. Олеген болдағына әйті әтергі тұлы бүгінгі тұрғының қатшығы бұлттағын, аяқсанына бұлттағын. Именно бұ әттон бүйелек тулары бар ұқтағын, әйтері бұхар баққа бұт көйен бұлттығыр көқтіра құқ. Әйтені бұхар ары бұт бүйе әйті әтен әрділ құдық бұрайық оңыр бұп бұт құқ өнкені. Бұл хері Бастығы вариамы тұйылы ұрыйондары бейі қаппып бұд ұрыйондарынан. Емін қаға малашы, қырақсанан ұрықтырылыр түйел білен ұлыр ұрыйондарынан де. Ол болдағына федеральны хоқуынға хөпті бәспәттені харды батақтыр, емін әкпам істамды. Бүгін болдағын әттон бүйелік тұла бейігі кедірін кенгетен бетарі, әті норманы чөпчілан Куота көрілі бүт бұл көріңі қанны бұлтанар еденге, оны территория традиционно предопользование еден бар. 49-й федеральный закон ол оған оңғылды бұт, местный уровень оңғылды бұт территориялығы көңілденерді. Ол территориялар бұп болағына, как раз бұл әттон бүйелік өпеден кітті ғырыншылы жөрелі спәтаны тұры. ТТП ола бүйінгі тұрғынан 6-13 ТТП бар. Ол 6-13 ТТП-тан 6 ТТП-та ұрыон ұрывенен, ғырыншысынан алан олар.
эти не блин, братан, беги, эти федеральный закон, эти приказы, это не было, она именно хачахтана рекорумнер, он был таналлар ден. Он та хачахтама рекорумнер, он был таналлар ден, вопрос, эти как раз, это он бегалек петехали не нахал. Блин, была беги, хокому баралыгар, эти хеттон бегалек пет территориаларын, нехелек территориатын, хаван турын, эти территория традиционного предопользования, эми хаван турын, кенгетэммит, хокому баралыгар келдерин турабыт. И та стагана как раз арик кенгега, но центральный районарга бүгүнгү тургунан нык хох, ол хеттон бүгөлеккеде бидди бүгөлек келбет, бидди татыпуда хох. Олиген болана аяксана народтарды коркотолор булактарына чоропчу ду мен халас кылдылар да булактарына. Кийинеронно бейлен районар бултур кактар хох. Именно ол татыпуга барактарына да, или ол хеттон бүгөлек территорияда тийектерине. Аны туран мандык тем бар. Мантене бул билетин экзамени туттар дакынара берилер ди. Бытта. Улары икир бите. Ите аспыт сыл бүдюте, да? Онды тух эхил, эхил гетен улан бар. Бередек. Тестирование алдар. Ход билеттерин лыхтар индер. Ход минимум дене тутталар. Да, онда тух кирер. Оно вопросы бар болдыр, да тестирование болады. Олар ход билет заявка бербек кекелен тестирование астығына ход билет ылар бар аптанар. Төте барыда тухқа бұл да ден болбакка саны садаға туған ағанға қатшықта ағанға онны анамыт еті нормалы. Бұл бұрауылы текерер тух бұл тур терелер тұттағын безопасное обращение. На кылары тухтар биологияны ин билектехин кылар тухтар кимий хайдах бултургун тона бултанга усина тух бары эттүн тухтар навык охоты инди укурдуги способ охоты тон бартонна кирен ход минимумга кирер о баланы ин бастыкүнүттен кирер эхил баланы ин бастыкүнүттен онна үйрөтөр телтелер бар булуктар. Бир улахан самая регулируемая организация ембар, алтан бли улахан тух требованиялах, алтан росохот рыболов союз ихнен терилдер було, вонна охот хозяйствен соглашение тюерсибит, бул терилтете, кине ми ол юеритин себебит. Джоннору, ол юеримитин тухунан, манык тух, тух тилери, удостоверение дейб, да, дегергити свидетельство, бар болуқтақ, оны тестирование тұттырықтақ. Ағы яқсанақ туғарын бар болады құлды, ұрады құлды кенлерге, әте білекке, аңа үйрі әңге, атмет көді тұқты? Оқыт білекке да, бәтерді. Электронны оқыт білет керер тұрды, ұрын әтініне, электронны болыр. Оны тете экзаменнен өрін еқтақы. Әбетер өсі 5 сыл бұға оқыт білеттақ б ол бир кейіне өретектің сөптенеме бар. Олар әбіғет ол тәрілттіға барын өрінекті ақтен болу тақ. Кендер бігер кетелері ме керір. Бірі бітір бұкәлі, нөлін қазбеді өттен бір кетілін өттемік қанаты істеққа, жонғарға туға тек бұдай, туға бағыр еқ бұдай. Күсті көкді бұ керебі бұкәлі де құлтық. Бұлт бұралатын тұтуған, айылғалын алтығын, сыңырын. Мен әтеметі, бұлт көріңеттен ағаяқ, бір бүтір түмікті, ағары бұлт адақ бұтына, өлігін әттен бұлт бұралатын тұтуған ғыт, сер бұлтынан бұлттан дейін әтеметі. Мақтал? Түнте, мен бұл қырақ санақ, құдығын ұроттар, бұлтшыттырыр олары бары бірге түмсен депутаттар бұтын, негітірі қамсан, қаян бір әтекілерін те бұраптар бұтын үшедік бәрәдік тейбітін түгілді. Олы үшуге? Олар көттін олақ қарардақтар еттен бұлт культуры төрігі дегін дейін бағырым әте. Кенер олаттақтарын әмін бұлтшыт болу ұқтыра. Бұлт тұсы қонын он тоқсы статия бұд. Олыққа керерін бағарамын, бағарым әте. Онына қарыстылар хейдерге жомбыт бұлтылдарын депутаттар бұд. Үлін алдарын тоғы бар.
Да, бери, Виталла. Анна, если перекосил, ходили, как бы, кутер махтал.